Une abeille va voir une fleur par un beau jour d'été. Elle y va une fois, elle y va deux fois, et puis n'y revient pas. Un lézard va voir un mur par un beau jour d'été. Il y va une fois, il y va deux fois, et puis n'y revient pas. Une dame va voir un monsieur par un beau jour d'été. Elle y va une fois, elle y va deux fois, et puis n'y revient pas. Tout cela parce que la fleur n'avait plus de pollen, parce que le mur n'avait plus de soleil, et parce que le monsieur n'avait plus d'argent. Sur mon piano, il y a une pendule, et sur ma fenêtre, un oiseau. Mon rideau doucement ondule, car le printemps souffle. Il fait beau. L'oiseau dévore mille choses, des miettes, des mouches, des grains. Il s'envole, et puis il se pose. Il s'envole, et puis il revient. Ce que dévore ma pendule, hélas, est bien plus consistant. C'est la vie, lourde et ridicule. Car ma pendule, c'est le temps. Or, j'ai changé tout ce système. Comme la pendule et l'oiseau sont toujours là, toujours les mêmes, et moi toujours à mon piano, je trouve des raisons majeures à cesser de me désoler. Maintenant, l'oiseau marque les heures, alors le temps s'est envolé. C'était un chien français appelé Turc parce qu'il était fort. Il a été écrasé par un camion qui tournait et qui a béni son cadavre avec une main rouge. Il appartenait à Isabelle qui a hurlé, qui n'a rien pu manger pendant 2 jours et qui chaque soir prie pour lui. Il galope maintenant dans toutes les rues du ciel. Il fait en aboyant s'envoler les étoiles. Il lèche les pieds de Dieu. On sait qu'il est midi parce qu'il fait le beau. On sait qu'il est minuit parce qu'il fait le mort. Mais il a gardé dans sa narine l'odeur unique d'Isabelle, et Dieu le sait. Il sait qu'elle n'est pas cachée derrière la lune, et nulle part dans le ciel. Il sait où elle est, il la sent vivante. Alors, de temps en temps, il regarde Dieu qui sourit, et qui lui dit « Gambade, voyons, gambade !» Mais quand Dieu décidera qu'Isabelle meurt, il n'aura qu'à dire « Apporte ». Si l'on gardait depuis des temps, si l'on gardait souples et odorants tous les cheveux des femmes qui sont mortes, tous les cheveux blonds, tous les cheveux blancs, crinières de nuit, toisons de safran, et les cheveux couleur de feuilles mortes, si on les gardait depuis bien longtemps, noués bout à bout pour tisser les voiles qui vont sur la mer, il y aurait tant des temps sur la mer, tant de cheveux roux, tant de cheveux clairs et tant de cheveux de nuit sans étoiles. Il y aurait tant de soyeuses voiles, luisantes au soleil, bombant sous le vent, que les oiseaux gris qui vont sur la mer, que ces grands oiseaux sentiraient souvent se poser sur eux les baisers partis de tous ces cheveux, baisers qu'on sema sur tous ces cheveux, et puis en aller parmi le grand vent. Si l'on gardait depuis des temps, si l'on gardait souples et odorants tous les cheveux des femmes qui sont mortes, tous les cheveux blonds, tous les cheveux blancs, crinières de nuit, toisons de safran et les cheveux couleur de feuilles mortes, si on les gardait depuis bien longtemps, noués bout à bout pour tordre des cordes afin d'attacher à de gros anneaux tous les prisonniers et qu'on leur permit de se promener au bout de leurs cordes, les liens de cheveux seraient longs, si longs qu'en les déroulant du seuil des prisons, tous les prisonniers pourraient s'en aller
jusqu'à leur maison. J'ai mis mon képi dans la cage et je suis sorti avec l'oiseau sur la tête. « Alors, on ne salue plus ?» a demandé le commandant. « Non, on ne salue plus » a répondu l'oiseau. « Ah, bon, excusez-moi, je croyais qu'on saluait » a dit le commandant. « Vous êtes tout excusé, tout le monde peut se tromper » a dit l'oiseau. Je suis allé au marché aux oiseaux et j'ai acheté des oiseaux. Pour toi, mon amour. Je suis allé au marché aux fleurs et j'ai acheté des fleurs. Pour toi, mon amour. Je suis allé au marché à la ferraille et j'ai acheté des chaînes, de lourdes chaînes. Pour toi, mon amour. Et puis, je suis allé au marché aux esclaves et je t'ai cherché. Mais je ne t'ai pas trouvé, mon amour. Rappelle-toi, Barbara. Il pleuvait sans cesse sur Brest ce jour-là. Et tu marchais souriante, épanouie, ravie, ruisselante sous la pluie. Rappelle-toi, Barbara. Il pleuvait sans cesse sur Brest. Et je t'ai croisé rue de Siam. Tu souriais, et moi je souriais de même. Rappelle-toi, Barbara. Toi que je ne connaissais pas, toi qui ne me connaissais pas, rappelle-toi. Rappelle-toi quand même ce jour-là. N'oublie pas. Un homme sous un porche s'abritait, il a crié ton nom, Barbara. Et tu as couru vers lui sous la pluie, ruisselante, ravie, épanouie, et tu t'es jeté dans ses bras. Rappelle-toi cela, Barbara. Et ne m'en veux pas si je te tutoie. Je dis tu à tous ceux que j'aime, même si je ne les ai vus qu'une seule fois. Je dis tu à tous ceux qui s'aiment, même si je ne les connais pas. Rappelle-toi, Barbara. N'oublie pas. Cette pluie sur la mer, sur ton visage heureux, sur cette ville heureuse, cette pluie sur la mer, sur l'arsenal, sur le bateau d'Ouessant. Oh, Barbara. Quelle connerie la guerre. Qu'es-tu devenue maintenant, sous cette pluie de fer, de feu, d'acier, de sang? Et celui qui te serrait dans ses bras amoureusement, est-il mort, disparu, ou bien encore vivant? Oh, Barbara, il pleut sans cesse sur Brest, mais ce n'est plus pareil, et tout est abîmé. C'est une pluie de deuil terrible et désolée. Ce n'est même plus l'orage de fer, d'acier, de sang. Tout simplement des nuages qui crèvent comme des chiens. Des chiens qui disparaissent au fil de l'eau sur Brest et vont pourrir au loin, très loin de Brest, dont il ne reste rien.